feeling, puas muaj txoj kev xaav kws so unsatisfied? Puas yeej tsis txaus sab rau puab lub neej, puas yeej tsis txaus sab rau puab tej quas yawg, puas yeej tsis txaus sab rau tej quas puj li yog? Mas nws pib pum lwm tus zoo dlua xwb xwb li mas nws xav has tas mus tham xov tooj seb puas zoo lub sab, mus saib movie, mus saib tej pornography seb puas yuav zoo lub sab, mus ua txhua tsav yam ntawd seb puas zoo lub sab, mus party seb puas zoo lub sab puas yog, mus haus dlej haus cawv seb puas zoo lub sab, mus siv yeeb siv tshuaj seb puas zoo lub sab. Thaum nws mus ua cov ntawd tej zag nws yuav feel good ib nyuag plag. Thaum ntawd rau qhov has tas nws tsis nco qab has tas nws yog leej twg lawm, tej zag nws yuav feel different ib tsi. Kuv sis thaum dlhau qhov ntawd tuaj nws mloog nws tus kheej haj yam zoo nkaus txuj kev tshaib plab ntawm haj yam luj tshaj qub tuaj lawm, lub qhov kws khoob ntawd haj yam khoob luj tshaj qhov qub tuaj. Ces lwm zag nws mus ua ntau tshaj qhov qub lawm, lwm zag nws mus haus yeeb haus tshuaj ntau tshaj qhov qub, haus dlej haus cawv haus ntau tshaj qhov qub. Why? Txuj kev darkness, txuj kev kws nqhis dlej. Ces yog vim li qhov ntawd tuab neeg txhaj pheej xav ua. Thaum nws ua ntau zoo quas zug tuaj ces nws yim fuab xav ua ntau lawm. Thaum kws nws ua ntau zoo quas zug tuaj kuj zoo ib yam li ib koog hav zoov kws luj kawg nkaus es nws mus poob rau huv lawm na, nws mus get lost rau qhov forest ntawd lawm na. Ces yog has tas ib tug tuab neeg kws nws mus poob zoo rau lub hav zoov kws luj kawg nkaus qhov ntawd lawm, yog has tas nws tsis nyob tub ywv kws nws pheej tseem peem mus rau tom ntej ces tsuas muaj leej twg nws mus haj yam get lost rau zoo ntxiv lawm. Ces thaum nws mus dleb zoo quas zug ces nws tsuas yog poob zoo mus dleb zoo quas zug lawm ces nws haj yam tsis paub rov qab lug tsev. Qhov kws peb tuab neeg lub neej twb yuav puag los tseem pheej mus ua kev nkauj kev nraug, lub neej twb yuav puag los tseem pheej mus naj nub mus ua party, naj nub mus nrhav kev nkauj kev nraug kev plees kev yees yog qhov. Vim has tas puab lost, puab poob zoo lawm, vim has tas Vaajtswv txuj lub teeb kws ci tuaj rau puab nyob deb dleb heev tsis pum lawm, txuj kev txhum muab puab blind lawm, ces puab tsis pum qab yuav lug tsev. Ces yog li qhov ntawd puab ntshaw yam zoo kawg nkaus, puab txhaj pheej mus nrhav tag lug saib seb puas yuav ntsib, nrhav tag lug saib puas yuav tau, tab sis the more they look, the more they find, they go deeper rau puab txuj kev txhum. Tab sis kuv nug peb hnub no has tas, yog has tas peb cov ntawm no na, cov kws peb tej zag peb yeej tsis muaj cov lawm, lossis peb mus nug peb cov kwv tij kws puab pheej ua seem no na, lossis peb mus nug peb cov ntseeg Vaajtswv kws nyob lwm lub church, tej kws laus pheej mus ua tej ntawd na, mus nug has tas, yog has tas koj tus quas puj lossis koj tus yawg, koj tus quas yawg ntsug nraim koj, koj puas yuav mus ua kev plees kev yees? Yog tas nws ntsug nraim nws no puas yog? Nws yeej tsis ua. Yog has tas koj tus phooj ywg kws zoo kawg nkaus ntsug nraim koj, koj puas yuav mus ua kev plees kev yees, yuav mus party, yuav mus siv kev yeeb, siv yeeb siv tshuaj kev txhum? Yog li qhov ntawd yog has tas koj tus xib fwb ntsug nraim koj, if your pastor is with you, would you do the thing you did? The next question is, if Jesus was with you, would you have done the thing you did? Peb nug peb tus kheej, yog has tas Tswv Yexus yeej ntsug nraim peb na, peb yuav pw, peb yuav sawv, peb yuav mus dlej mus num mus qhov twg hauv kev twg tag nrho los yog Tswv Yexus yeej ntsug nraim peb, yeej tsis txawv ntawm peb mus qhov twg li, peb puas ua kev txhum? Peb nug peb tus kheej. Vaajtswv txuj lug nws has tas, Tswv Yexus na, Tswv Yexus yeej ntsug nraim peb 24 xuab moos hab xya hnub qhov ntawd yeej tsis txaav kag ntawm peb mus li. Jesus will be with us forever. Txug hnub kws peb ntsib peb tug Tswv Yexus. Es yog li qhov ntawd yog vim ua li cas es cov kws tsis ntseeg Vaajtswv los puab yuav ua heev ua luaj, cov kws ntseeg Vaajtswv lawm los ib txha tseem tso tus Vaajtswv tseg, tseem mus ua txuj kev txhum qhov ntawd qhev lawm, yog vim li cas? Vim has tas, ib, nws tso txuj kev txhum qhov ntawd lug kav nws lub sab. Ob, yog nws tsis ntseeg has tas Vaajtswv yuav txais txiaj tswv nws, lossis nws tsis ntseeg has tas Vaajtswv real. So my question, koj puas ntseeg tag tag lossis do you really believe that Jesus is with you? Koj puas ntseeg tag tag hauv koj lub sab tuaj has tas Tswv Yexus nyob nrug koj no na, lossis nrug nraim koj no na? Yog peb ntseeg has tas Tswv Yexus yeej nrug nraim peb tag tag li, nws yeej tsis ncaim peb hab Tswv Yexus yeej yog peb tug Tswv, yog peb tug Cawmseej tag tag li mas txhua txhua zag peb ntsib teeb meem Tswv Yexus yeej yuav pab peb. Puas tsim nyog peb yuav ua lawm? Yog has tas Tswv Yexus nyob hauv koj lub sab, nyob rawv ntawm koj lub computer es saib ntsoov koj hab mloog puas ntawv koj txhua txhua lug koj has le, puas tsim nyog koj mus check hauv lub phone? Puas tsim nyog koj yuav mus open qhov website es saib tej movie? Kuv tsis tsim nyog koj saib. Yog has tas Tswv Yexus nyob ntawm koj sab. No. Thaum kws peb mus ua qhov ntawd peb tsis paub has tas peb yog leej twg, Paulus has tas I do not understand. Kuv tsis to taub kuv tus kheej lawm hab no na, Paulus has, kuv los tuaj yog. Rau qhov has tas peb tug Tswv Yexus tug Cawmseej kws lug theej peb lub txhoj ntawm no nyob nrug nraim peb hab nws nyob kag ntawm ib sab peb sab hab nyob kag hauv peb lub sab no na. Tab sis peb ho muab nws put on the side, put it like black blanket on it, kom nws txhob pum yus es yus ho mus chat, mus tham xov tooj, mus online, mus saib tej movie, mus ua kev txaug kev txhum, mus siv yeeb siv tshuaj, mus haus dlej haus cawv, mus party, tsis paub has tas yus ib tug ntseeg. Mej has Tswv Yexus yuav xav li cas rau peb? When you do this thing, thaum kws koj ua tej yam no na, yog koj paub has tas Tswv Yexus, Jesus is watching you, do you feel ashamed? Peb puas txaj muag? Yes. Yog peb ua tej kev txaug kev txhum no es Tswv Yexus saib ntsoov hab nws mloog ntsoov peb tej lus ntawd peb yeej txaj muag kawg nkaus yog peb npau. In reality, Tswv Yexus yeej nrug nraim peb hab yeej mloog hab tsis yog nrug nraim peb hab mloog tej lus hab saib peb, tab sis Jesus write everything down on his book. Peb tsum paub lawm. Txhua txhua yam kws peb ua, txhua txhua yam kws peb saib ntawm peb lub qhov muag, peb lub pob ntseg, txhua txhua yam kws peb ua tag nrho, tsis yog Tswv Yexus nyob ntawm peb sab mloog peb xwb hab saib peb xwb, tab sis Tswv Yexus muab sau everything nyob rau hauv phoj ntawv lawm. Sau tseg ua dab tsi? Sau tseg es txug thaum kawg na, on the last day, on the judgment day, hnub kws Vajtswv yuav txav txim. Mej puas ntseeg has tas muaj kev txav txim thaum kawg? How do you feel? Peb puas ntseeg has tas muaj ib hnub twg na peb tug Vajtswv yuav lug nqes rov qab lug na mas nws yuav lug txav txim rau txhua txhua tug tuab neeg, ntseeg los tsis ntseeg? Tam sim no mas peb tug Vajtswv tseem nrug peb nyob mas nws muaj mercy na, nws muaj kev hlub rau peb mas nws zam peb lub txim na. Txawm peb yog cov phem tag npaum cas los Tswv Yexus has tas cia li lug ntawm kuv, kuv txaus sab muab kuv tej ntshav ntxuav mej tej qhov tuaj ua si. Mas Tswv Yexus muaj mercy. Tab sis thaum txug Vajtswv lub rooj txav txim qhov ntawd los mas tsis muaj judgment, tsis muaj mercy. Thaum txug lub rooj txav txim qhov ntawd mas nws tsuas yog muab phoj ntawv los saib has tas koj ua dab tsi, koj tej lug koj ua dab tsi, koj tej num koj ua yog dab tsi. Mas nws yuav txav txim lawv li kws peb tej dlej num lossis Vajtswv is gonna judge according to your actions. Yog has tas tej dlej num kws koj ua yog has tas worthy no ces, lossis yog tej dlej num koj ua nws tseem tseem ceeb hab zoo no ces koj Vajtswv qhuas koj los kuv tus me nyuam kuv zoo. Kuv sis Vajtswv muab nws nthuav saib na has txhua yam koj ua ntawd tsis muaj ib yam zoo li no na. Thaum ntawd no ces Vajtswv has tas tu sab lauj koj ces mus rau sab tod. Thaum ntawd Vajtswv kev txav txim yuav tsis muaj mercy rau ib tug twg. Vajtswv yuav txav txim caj kawg nkaus li. Peb yog cov ntseeg hab cov kws tsis tau ntseeg Vajtswv, kom peb yuav tsum paub meej meej hab peb yuav tsum take it to heart, ntseeg tag tag hauv peb lub siab has tas kev txav txim yeej muaj tseeb tseeb li hov, it's so real and it's gonna be really happy. Nws yuav txav txim hnyav kawg nkaus. Yog los ho koj puas ntshai? Puas tsim nyog peb ntshai? Yog peb paub ntshai kev txav txim, yog laim tawg kub peb txhais teg xwb peb twb paub has tas mob na. Puas tsim nyog peb yuav mus ntshav kev kom satisfy peb tus kheej, peb yuav mus ntshav kev rau kom nws los fill tau peb qhov, fulfill tau peb qhov hunger? No. Tsis tsim nyog. Mas yog li qhov ntawd qhia rau peb has tas peb tus Vajtswv nws so real, nws kev txav txim nws yuav muaj tseeb. Mas yog li peb yog cov ntseeg Vajtswv peb yuav tsum paub ntshai. Txhua yam uas peb ua, peb yuav tsum tau muab Vajtswv phoj ntawv los saib. Yog Vajtswv phoj ntawv has tas kuv cov me nyuam mej yeej meem ua tau no ces peb yeej tsis ntshai ntag. Uas yog Vajtswv txoj lus has tas tsiv teb teb tsis txhob kov lawm, kov hnub twg yuav tuag hnub ntawd, ces peb yuav tsum tsiv kom teb.